Hei zu Lëtzebuerg hu mer eng 21 Botschafterschoulen vum Europaparlament. Et sinn der nach eng 5, 6, déi gären dëst Joer derbäi kommen. Domat sinn se Deel vun 1.500 Schoule uechtert Europa, déi als Botschafterschoulen unerkannt sinn. Und das ist ein wunderbares Projekt, weil es verschiedene Möglichkeiten den Schülern anbietet, äh, die Demokratie ein Stückchen näher zu bringen, Werte der Demokratie auch ähm, durchaus zu unterrichten, darüber zu reflektieren und unseren Schülern ein Stück weit die Mündigkeit zu geben, ein Bürger der Europäischen Union zu werden. Ça peut être un moyen de fédérer dans notre école les nombreuses initiatives et de les rendre visibles euh, sur le thème de l'Union européenne qui est bien sûr euh, au centre de l'existence de notre établissement. Et on a envie justement avec euh, les étudiants, avec les élèves, de développer cette identité européenne. On va organiser euh, un atelier qui débutera au mois de février sur qu'est-ce qu'être citoyen européen. Et dans ce cadre-là, on va intégrer les activités en fait, proposées par le réseau EPAS, dont entre autres euh, inviter euh, un eurodéputé, participer euh, au Parlement, faire des visites de Parlement. Dobäi wäert fir eis wichteg sinn, virun allem och déi Jonker aus den Schoule an Ressort ze sëtzen mat Jonkern vun Botschafterschoulen vun anere Lännern, fir datt mer do kleng bisse Twinning hinkréien an mer dann och iwwer Lëtzebuerg eraus funktionéiere kënne.